Sakani rimchaksoa dingtangmancha ia angni channel-ona. Da·alni video-de ian ong·aigen mikrakatanisan mo, mongsongbate Facebook jakkalgiparangna. Anga tangba Facebook jakkala, indiba anga Facebook jakkalemung da·o mai dakgipa chagronga, uni gimin anga na·songna on·tisa talatna sikenga ripengrang. Indakemung ripengrang, dingtangmancha anga ia antini gisepo Facebook jakkalachim. Facebook anga pangnan jakkala, indimungba indake ong·jachim mo. Anga mai dakana, ia antini gisepo anga tuna sikja mo, baksa tuna sikja anga 1 baji, 12 baji gimikan tuna sikja, uni gimin anga Facebook-ni video-rangko niroachim, uno saksa me·chik gipin jat uade, gipin jat ua angko friend request ka·ata, uni gimin angba friend request, biko accept ka·achim mo, biko ripeng dakata, ripeng dakatan ja·manode, bia angna chat ka·a, hi, hello, how are you, mai dakenga, maja dakenga, gimikko bia angna chat ka·ata mo. Uni ja·mano angba gimikkon ka·chakataia. Uni ja·manode mai dakjokna, biade Messenger-ta message ka·na a·bachengskajok mo, Messenger-ta ka·emingde ja·manode unoba golpoaia, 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 nambakode chanchia mo, bikode nambakode chanchiachim. Indiba golpoaia, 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 uni ja·manode bia mai dakjokna, angni WhatsApp number-ko bi·ata mo, angni WhatsApp number-ko bi·ata, nang·mo ripeng ong·gen, nang·mo golporonggen, inemung angko ropa mo bia. Angba gimikkode chanchiade dongjajok, indiba golporona sikani gimin anga gipin jatrangba bang·a salon ripeng dakani gimin, golporongaiani gimin anga Facebook-rangko ripeng ong·ani gimin anga mamungko chanchia dongja mo. Indakemung dikdesan ja·manode bia, angba WhatsApp number-ko on·ata, WhatsApp number-ta biade phone ka·jok mo. Phone ka·a, aro message ka·a, phone ka·a, message ka·a. Aro phone ka·ani somoio video call-sa mo, video call ka·a bia, video call ka·ani somoio angba biko nika. Kali an·tangba bia indake gitok dipasa mesokai mo, gitok dipasa mesokai mo biade. Indake kiss-rang ka·e roa mo. Aro srirangko indakerang kal·ake roa. Indakerang mesokata mo, indiba bang·e ru·utja, second-sa, second 2-rangsan ong·aigen mo. Indimangba angaba mamungkoba dakchakatja. Mamungkoba angba ka·dingaba dongja, uni somoide kale nitate roaia angba mo, nitate roaia, anga golpoachim, mai dakenga, namengama inerang golpoachim, video-ko ka·mato, indiba bia mamungkoba golpoja mo, jrim jrim dongaia bia, aro maiba ua san maiba dakgipako off ka·a mo bia. Indimung ja·manode, aro second-sa second 2 ja·mano ka·taia, ka·taia, ru·uteba ka·taija, kali second-sa second 2, second-sa second 2 dakesan ka·aia mo. Uni ja·manode angba receive ka·emung, ian niaia, niaia, ja·manode bia sreko dakatani somoi angba indake sningatachim mo. Ja·manode biade ukode screenshot ka·rikaha mo, screenshot ka·rikaha. Uni ja·man haida gipinrangkoba ka·engenchim, anga ma·sija uarangkode mo. Indakemungde ka·taia, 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 ja·manode biade an·tangni be·enni bimang gimikkon mesokatjok, chola dongja, ba·ra dongja, mamungkon ganja mo, biade indake mesokata. Indimangba angba ka·ding, uni somoide ka·dingrore niaijok, aro angkoba bia, uni ja·manode bia angni ka·dingani somoi off ong·taiaha, second 2, second 3-de ong·genkon. Indiade ja·manode bia ka·taia, unode ka·taija, message ka·chengan angba bathroom-chi re·angbo, nang·ni ba·rarangko okbo, nang·ni cholarangko, maibarangko okbo ine agana mo. Uno angba mamungkon dakja, okaba okja, aro anga bathroom-chiba re·angja, kali chialo asonge dongaia mo. Ja·manode mai dakjokna, biade an·tangni be·en bimang gimikko mesoka, mesoka, ja·manode angade mesokja mo, angade mesokja, mamungba dakja, kali biko indake sreote sningatskai, ua mangmangsan ong·aia mo. Uni ja·manode biade mai dakjokna, ka·taijaha mo, ka·taijaha angni, angba bathroom-chi re·angja, aro an·tang ba·rarangkoba okeba mesokatja, indiba biade mesoka, biade mesoka, uade gipin jat ong·a mo. Ja·manode biade ka·taijaha, message-ba ka·jaha, ja·mano me·asarangsa ka·skajok mo, me·asa sakgittam donga bisong, sakgittaman wengbat wengbat dake golpoa bisong. Ja·manode na da·o me·chik saksamung video call ka·gipa, hoe inataia angba mo, maiko daken. Hoe inataia. Ja·manode, nang·ni amount-de 5000 ong·aha ne, 5000 ong·aha ine agana mo. 5000 ong·aha ine aganani gimin angade, maikoba bal·eke roatenga, maikoba dakenga, inesa chanchia mo, ja·manode, maini inora, na ia saksa me·chikmung na da·o video call ka·a mo, uni amount dake nanggen, dake nanggen, nang·na dakgipako mesokata, dakgipako mesokata, ine agana mo. Ia tangkako na·a gamja ong·ode, nang·koba screenshot ka·rikaha, ine agana mo, screenshot ka·rikaha uara, angni de shortlist ningatgipako bia screenshot ka·rika mo, uko bia upload ka·gen ine agana mo. Upload ka·gen aro police-na FIR ka·gen ine aganani gimin, angba kenkalaiha mo, kenkalaiha mo, ja·mande, anga maike tangka watatgen, anga mamungkoba jakkalja, angni jako paisaba dongja ine aganatachim mo. Indiba na·songni nokdangni, nang·ni jonggipa nogipa, ba nang·ni ripengskarangode Paytm ba Google Pay habi jabi jakkalgiparang donggen, uarangko aganbo, da·o na second-sa second 2-ni gisepon anga nang·na number on·atgen, ia number-ona na·a tangka transfer ka·atna nanggen ina mo. Ong·jaode nang·ni video-ko da·o chinga upload ka·gen ine agana mo, YouTube-o upload ka·gen, Facebook-o upload ka·gen, viral ong·atgen ine agana mo. Mongsongbate ua sreotprakatba ma una dingtang dingtangrangkoba ka·engenma indiba ma·sija, indiba ua screenshot ka·gipakode bisong angnan watatpila ia video-ko anga upload ka·gen inemung mo. Uaba angni sreotprakgipaba biade lengta ong·ani gimin, angba ukode maibarangta dakaiaha mo. Uade angni gualani ong·a. Bia lengta ong·achim uni somoioba, indiba angba bini sriotani giminba, dake sriotrakatamo uko bia screenshot ka·rika. Uni ja·manode 5000 maiko on·atgen ine chanchiamo, chanchia, chanchia, chanchia ja·manode biade bi·aia, bi·aia, bi·aiamo, maiko dakenaba kenaha, aro viral ong·na namjamo. Haida indiba da·o bisong watama, watjama da·ona kingkingde ma·sikujaenga. Check ka·enioba angbamo. Facebook-rango upload ka·ama ka·jamo, uarangkoba da·o dipate nikkujaenga, YouTube-oba nikkujaenga. Jeba ong·bo, ja·manode anga 5000-ko tangka transfer ka·atnane bisongnane, transfer ka·ata bisongna. Uni ja·mano bisong aganataia, iade number ong·jasa, na·song watatgipade number na·song doksaitaha, ine aganatamo. Baitaba changa bisongchi number sing·a, iade number kakket ong·ama, ja·mano habijabe aganabe ine mo. Ja·manode ia number chong·motan ianona watatbo inamo. Ja·manode ua number-de ong·jajokna, tangka watatnajokodemo. Success ong·ajokmo, tangkade watatnajok, charge ong·ajokmo. Uno number ong·ja iade ine agana. Uni ja·manode na·songko anga sing·ahaba da·sio inemo anga aganachim. Uno ja·manode bisongde, uni ja·mano mai dakana. Aha, na·a watatani nanggen, ong·ja upload ka·aigen. Upload ka·aigen, nani gimin. Indiba watatchaijahamo, watatchaija, ja·manode golpo, golpo, golpo. Aro 12000 nanggen natanamo. Na·a 12000 nanggen nata, ong·jode nang·ko da·oan FIR ka·gen, ba nang·ni video-rangko upload ka·gen, viral ong·atgen, ine aganamo. Indimangba anga mamungkon dakjaha, aganba aganjaha, aba on·tisa duk ong·aha, duk ong·ahamo, namen duk ong·aha, aro chanchinaba sapiljaha indakpile, aba an·tangba niade nibebemo, uade an·tangni dostan ong·aia, an·tangni dostan ong·aiamo, angaba an·tangba bini gangri chingri dake mesokatakoba niajokonamo, message-rangba ka·a, ua 12000 nanggipara maina nanga ine sing·atora, na·a ua message ka·a, ba na·a bini habijabe mai parana, mai parana ine bi·ataiamo, uni gimin anga uarangkode on·atjam. 12000 bi·atkuachim ja·man uni ja·mano anga, uni ja·manode bisong phone ka·pepeta, phone ka·pepetaimo, baita unode 2 baji, 3 bajirang ong·pilaha, unomangba bisong tuja, me·asa gimikan tuja, baita number ge·sku ge·ching batpila bisong number gital gitalchi ka·amo, angni receive ka·jana aba keneming golponaba maike golpogenmo, kenaha aba pa·jaha. Nemo ja·manode bisong ka·a, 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 ja·manode gimik number-kon block ka·aha, number-ba block ka·jok, aro maibakoba iakoba, Facebook-koba block ka·ahamo, block ka·aha. Indake dakamo. Ia video-ko tariatani miksonganide ripengrang, je Facebook jakkalgiparangba, da·o ia angni obosta ong·a gita ong·pajachinasa, anga ia video-ko tariatengamo. Angaba an·tangba nachilmaiaha, dakgiparangming mamung saloba indake dakjawaha, nimingmo. Maina 5000 tangkani gamchataba ramram ong·jamo, kangal, angta kangal angnade. Jeba ong·bo, ripengrang, indake mol·molatna sikpaenga. Je na·song kal·giparangba, Facebook kal·giparangba, ba je dakgiparangba mo an·chingna dingtang dingtang maibarang sokbaengamo, dingtang dingtang dake habijabi company-na, maibaina, games-na, maibai dakgiparang sokbaenga. Iarangko kal·ode indake man·gen, iarangko indake dakode indake man·gen, dake an·chingna Facebook-rango sokbaengamo. Indiba ripengrang, an·ching pangnan gisik rakna nanggenmo. Iarangde kakketgipa ong·jasa, anga ma·siaha da·ode. Anga ma·siaha ripengrang, jerangan Facebook jakkalenga ripengrang, na·songko gipin jatrang, na·songko ripeng ka·atode, friend request dakatode na·song uko mamung saloba accept ka·nabe, accept ka·genchimoba na·song uko nibo, nang·ming chat ka·, baitaba changrang nang·ming chat ka·sengjokode, mai dakenga, na·a bano dongenga, namengama, uarangko na·a sing·jokode na·a ma·sichakabejok, iade an·tangko pale cha·gipasa, an·tangko maiba dakgiparangsa ine chanchiabejok. Uni gimin, mikkang mikkangchi Facebook jakkalgenchimoba, ma·sisranggijagipakode, mamung dakeba text-ba ka·na nangja, mamung dakeba uamangming ripengba ong·na nangja, ripeng ong·nabe inide ong·ja, gipin jatrangba mande ong·a, mande ong·genchimoba, gipin jatrang dingtang dingtang biaprangomo, dingtang dingtang biaprango dake business ka·enggiparang, an·tangtangko, an·tangtangni picture-rangko, be·enni bakrangko mesoke, dake dakenggiparang dongamo, dake dakenggiparang donga, jeko anode, da·o ang gitamo, ang gita angaba kenaha. Biade kenode ia tangkako on·atelaigen. An·ching upload ka·gen ine tol·ode, biade ia tangkako on·atelaigen. Ingipachi bisongni group bang·amo, bisongni group bang·a, bisongde baita besakrang dongamo. Baita besakrang donga, first-gipade picture-rangkode, nang·ming message ka·chengode, me·chik ka·gen, uni ja·manoba, nang·na mesokataba me·chikan mesoken, ja·manode gimikan ong·aha, uni ja·manode me·asasa phone ka·gen nang·namo, me·asa phone ka·gen, me·asa agangen nang·ni amount dake ong·a, dake ong·a, dake ong·a, ine agangenmo. Uni giminsa ripengrang, anga ia video-ko an·tang manchaba suk ong·ja, an·tangba mikrakaha, aro na·simang sakantiba ia video-ko niming, ia dakarangoni chel·e naljoke kal·na, phone-rangko jakkalna gita man·gen, Facebook-rangko jakkalna gita man·gen. Ia miksonganiosa, anga ia video-ko tariatengamo ripengrang. Facebook-ko jakkalgenchimoba name simsake an·ching jakkalna nanggenmo. Je basi habi jabi watatengamo manderang mai dakgipa, mai dakgipa game habi jabirang an·chingko ripeng ka·atenga. Indimangba iarangko an·ching dakamjana. Na·simangba na·songni Facebook-o nina sikode ia me·chikni me·chikko nina sikode na·songni Facebook-o nina man·aigen. Ia me·chikni bimingan ong·jok Anushka Sharma mo, Anushka Sharma. Bini profile photo-de, profile-ode bia maiko donana. Bike-ko bia photo ka·apo dona, mande sakgipok, na·song haida bia change ka·engen, mai dakengen, ukode ma·sija, indiba angade nitaijaha, indiba bini Facebook maibade bimingde mo, Anushka Sharma ne, Anushka Sharma na·song nina sikode niaibo, iasan ripengrang, ka·sapae na·songba mo. Na·songna changsate aganatenga. Facebook-rango je gipin jatrang na·song ripeng ska·atenga, uarangko ka·sapae ripeng ka·panabe, maina da·o dakgipa manderang da·o blackmail mo, ian dake janggi tangenggiparang mo, business ka·enggipa dake an·tangtangko mesokerang mo, ian dakgiparang an·chingo gapenga, ba uasan ong·aija dingtang dingtangba mo, dingtang dingtangrangba an·chingo bang·enga, an·ching niksonata man·enga. Uni gimin an·ching Facebook jakkalgenchimoba an·ching simsake jakkalna mo ripengrang. Dingtangmancha ripengrang, kobolde ianosan ong·aigen, ia mikrakatani kobolde mo, mikrakatani kobolba aro badiaba manderangna skie dapaniba ong·aigen mo.